Yma'n undeb myfyrwyr Caerdydd, rydym yn falch cynnig profiad cerddoriaeth fwy cynhwysol ar gyfer cysmeriaid byddar ac anabal. Yma gall pawb fwynhau cerddoriaeth fyw mewn cysur a diogelwch. Rydw i yma i ddangos sut rydym yn blaenoriaethu hygyrchedd er mwyn gwneud eich ymweliad yn ein llwyddiannus o archebu tocynnau i gyrraedd adref. Rydym wedi cynllunio pob cam o'r siwrnau i fod mor ddidrafferth a phosib, o fynediad gwastad ar ffordd Synghennydd i'n liftiau newydd a chyfleusterau hygyrch. Rydym yma i sicrhau cewch noson ddi-ffwdan. Mae cyrraedd y lleoliad yn syml anhygyrch. Ar gyfer y rheini sydd dod mewn car, mae gen i'n fan gollwng hygyrch tu allan i Theatr y Sherman, sydd pellter byr o'r droed o'n mynediad ar ffordd Synghennydd, neu barcio stryd o 20 metr i ffwrdd. Os ydych yn teithio ar dren, mae gorsaf Cytês 200 metr i ffwrdd yn unig, a gorsaf Caerdydd Canolog 1.2 milltir i ffwrdd. Mae gan Caerdydd Canolog fynediad dirisiau, ond ar hyn o bryd nid oes gan Cytês y cyfleuster hwn. Dewch chi mewn trwy drws ar ffordd Synghennydd, wedi nodi gan Faner Las am fynediad uniongyrchol at y swyddfa docynnau. Mae gan y mynediad drws wedi bweru gan fodurr a lloriau gwastad ar gyfer siwrnau ddi-drafferth. Mae gan fynediad a callanfar adeilad loriau caled a gwastad. Unwaith byddwch chi fewn, bydd ein staff cyfeillgar wrth law i gynorthwyo. Bydd y tîm diogelwch yn chwilio eich bagiau, cotiau ac unrhyw beth arall allai guddio eitem. Efallai fe fydden nhw'n defnyddio torch. Os oes angen i chi ddod â bwyd neu diod gyda chi am resymau meddygol, rhowch wybod i staff wrth drws. Os oes angen i chi ddefnyddio'r lifft er mwyn cyrraedd y lleoliad, bydd y tîm yn eich hedfrwn. Tra os allwch chi gerdded i fyny'r 22 gris, mi fydden ni'n eich cyfeirio at lybyren hoffech fynd, gan gynnwys y stondin nwyddau a phlatfform gwylio hygyrch. Gellir canfod toiledau hygyrch ar bob lefel yn y lleoliad. Mae'r toiledau wedi cloi gyda allwedd reidar sydd modd eich gasglu o unrhyw bar neu dderbynfa. Gellir canfod mesuriadau, lluniau a manylion pellach am y toiledau ar ei wefan. Mae'n cynllun mynediad cyntaf yn rhoi mynediad cynnar i gwsmeriaid byddar ac anabal, gan ei galluogi i osgoi torfeydd a setlo cyn i'r drysau agor i'r cyhoedd. Coch fynediad at y cyntedd, bariau, toiledau, stondin nwyddau ac ystafell gotiau cyn i'r prif drysau agor. Mae gan ein swyddfa docynnau, bariau ac ystafell gotiau ddolen glyw, ac mae gan ein bariau a stondin nwyddau cownter isel. Am olygfa berffaith o'r llwyfan, mae'n 2 balcony gwylio hygyrch yn cynnwys seddi wedi neillio ac ardaloedd pwrpasol ar gyfer defnyddwyr cadeiriau olwyn. Mae stiwardiaid bob tro wrth law i gynorthwyo ac mae'r toiledau o fewn cwpl o fytyrau. Mae bwyd poeth a diodydd hefyd ar gael o fewn 15 metr o'r balcony. Mae'r balconïau yn agos at ein hardaloedd trawel pwrpasol a thîm o bara feddygon, i ffwrdd o'r torfeydd a'r gerddoriaeth. Cos os angen cyfaill arnoch, rydym yn cynnig tocynnau am ddim i sicrhau bod gennych chi gefnogaeth sydd ei hangen arnoch. Mae'n gweithdrefnau gwacau yn sicrhau eich diogelwch ac ystyried eich gofynion hygyrchedd personol. Mae gan y neuadd fawr larymau sain a gweledol ar draws y lleoliad, gan gynnwys yn y toiledau hygyrch. Mae stiwardiaid wedi hyfforddi i'ch cyfeirio a'ch cynorthwyo wrth adael y lleoliad. Mae gwneud cais am ein gwasanaethau hygyrchedd yn broses gyflym a syml. Ewch i'n gwefan a llenwch y ffurflen gais hygyrchedd. Mae'r ffurflen hon yn ein helpu i ddeall eich anghenion a sicrhau bod y gwasanaethau cywir mewn lle ar gyfer eich ymweliad. P'un ai hoffech ddefnyddio'r cynllun mynediad cyntaf, derbyn tocyn cefaill neu ddefnyddio'r balcony gwylio hygyrch. Mae'n hawdd cofrestru. I wneud cais, ewch i cardiffboxoffice.com. Dyma le dewch o hyd i wybodaeth fanwl am eich ymweliad ag undeb myfyrwyr Caerdydd. Os oes gennych unrhyw gwestiynau neu geisiadau penodol, cysylltwch drwy accessibility@cardiffboxoffice.com. Diolch am wylio, rydyn ni'n edrych ymlaen at eich croesawu'n fuan.